Ah, Topa kammal i kikhopkhopna maban ahi Rom a lian 2 a neu 25 panin ah 29na kong sim ding a, Rom a lian 2 a neu 25 panin ah 29na hong sim ning in, tua ciangin ah Topa tawh kiapna nei in ah, tua ciang Topa kammal sungah lut ding hi hang. Thukham na zuih leh na vunatna in man a nei ding hi. Ahi hangin thukham na palsat leh vunat hangin at lo mah tawh na kibang hi. Tua ahih manin vunat lopa in thukham kalhna a zuih leh tua vunat lopa pen vunat bangin kisim ding hi lo ahi hiam? Lai tungah kigelh thukham nei-in vun zong at napi-in thukham na palsat leh ci le sa ah vun a at loh hangin thukham a zui mi in nang hong mawhsak ding hi lo ahi hiam? Bang hang hiam cih leh a puatham a Judah mi ahite Judah mi taktak ahi kei hi. A pualam pumpi a vunatna zong vunatna taktak ahi kei hi. A sunglam a Judah mi ahite Judah mi taktak ahi hi. Vunatna zong lai tawh kigelh thukham hang hi loin kha hanga lungsim vunatna ahi hi. Mite in tua bang mite a paktat loh uh hangin Pasian in a pakta hi. I simkhiat Topa kammal tan kimciat Topa in thupha hong pia hen. Thungen ni. Itna Pasian, hehpihna Topa, tu-in ah kei na tapa in ah kicinna khat zong nei het lo hi mah leng Topa, nong piak thupha le Topa nangma nong teelna hangin, Pa Pasian, na hehpihna hang bekbek in ah na tate mai-ah Topa na kammal pulakin genin ah Topa hanthotna pia thei ka hih manin ah na min siangtho kong phat hi. Pa Pasian aw, nangmah man tu-in ko na tate in ah Rom a lian 2 Topa neu 25 panin ah 29na bulphuh in Topa kihanthawn ding ka hih manun ah hong hanthawn pa nangmah hong hi ta in. Aw Topa, nangmah na kha hong vak inla, na hopihna awte hong zasak inla, ka pai lam uh le ka ciah lam uh kibang het loin, aw kha gilvahsa in nong hopihna awte zasa in, kei pan kipanin ah Topa mimal kim khat ciat Topa khat zong sit het loin, hih munah Topa nong hopih a na kha nong vak a inn lam nong zotsak ding utin Topa nang tawh kong ngen uh hi. Aw Topa, tua dingin a kitangsap le Topa kitangsap bangin ah ka muk ka kam ka lungsim ngaihsutna ka nuntakna buppi nang i deih bangin zangin ci-in ah nangmah khutkuak muanhuai sung kong ki-ap a vanglian kong piak Pa Pasian aw. Amen. Nungkal in ah a kikupkhop Topa kammal ahih leh Judah mi hihna a kiselhpih in thukham suan belhin nei-in Pasian kiselhpih napi in ah mittawte lam a hilh pa hing. Khuamial sungah a om mite adingin khuavak hing. Mihaite a pantah pa hing. Naungekte adingin a siapa hing kici napi in amah mah in tua a hilh thu, amah mah in um ing ci-in ah a gen thu a nuntakpih lo pa in ah Pasian min a daisakna i kipulak hi. Hih hun lai in ah, tu hun in ah ci lehang, kei Khristian hing, Khristian khanggui panin ah, ka pu ka pa khang panin ah Khristian khanggui a khangkhia in ah Khristian innkuan sungah khang ing. Sunday school kah in nisim Lai Siangtho sim thu ngenin tui kiphum in ah nekkhawm ne ing i ci phial zongin, tua bangin ah i kiselhna hangin ah, i kiselh hangin ah Jesu i neih kei a, ama i deihna bangin, i upna bangin ah i nuntak kei leh midangte lakah Pasian min a daisak i hi kha ding hi. Ahi zongin ah i ki-atthot in bang hiam cih leh midangte lakah Pasian min a daisak nu le pa hi loin, midangte lakah Pasian min a daisak innkuan le pawlpi hi lo a, midangte lakah Pasian min a thangsak pawlpi hi ngiat ding i kihanthawn hi. Halleluiah. Tua i hih nadingin bang kisam hiam cih leh i pianthak kul a, i pianthakna, i upna, tua Jesu Khrist i upna pen nisim naisim i nuntakna i nuntakpih kul hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Jesu Khrist um ing, piangthak ing ci napi in ah i nisim naisim nuntakna tua Jesu Khrist lim le mel i sut semsem kei leh thu um lo mi khat in hong muh tak ciangin Khristian hi ing kici napi in ah a bang dan ahi ta maw ci-in tua mun santakah i Pasian min dai ding hi. Tua bang dingin Topa in hong deih lo hi. Halleluiah. I upna, i thuhilhna a nuntakpih mimal kim khat ciat ei dingin Topa in thupha hong pia hen. Nungin ah kong gen mah bangin kei mahmah zong hih pulpit tung panin ah Pasian kammal hong gen hong pulak dingin, ahi zongin ah Topa kammal ken ka nuntakpih kei leh hih Judah minu mipa tawh ka kilamdanna om lo ding hi. Tua ahih manin ah ka lungtangah hong so valval, ka lungtangah ka lunggulh penpen ahih leh Jesu hong pai kik tak ciangin, a hoih a citak nasempa aw, ci-in ah ama i pahtawina, ama i sapna ka zak ding ka lunggulh pen hi. Halleluiah. Tua dingin ah ka lunggulh pen ahih mah bangin mimal kim khat zong tua a lunggulh pen ding Topa in thupha hong pia hen. I Khristian hihna nuntakpih ni. I gamtatna, i kampauna ah, i nisim naisim nuntakna ah, i mawtaw hawlna, i nasepna ah, midangte tawh kihona ah, midangte tawh kikholhna ah, i Khristian nuntakna pen biakinn sung bek hisak kei ni a, i nisim naisim nuntakna, Jesu Khrist i upna a tonpih, a pua den dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tu-in ah Rom a lian 2 a neu 25na ah bang ci hiam cih leh, thukham na zuih leh na vun atna in man a nei ding hi. Ahi hangin thukham na palsat leh vun na at hangin at lo mah tawh na kibang hi. Hih vun atna pen Piancil a lian 17na ah Abraham tungah Pasian in ah a thuciamna a kipsakna in ah Abraham le a innkuanpih pasal teng khempeuh vun atsak a, tua pen thuciamna a kipsakna vun atna hi. Thuciam Lui lai-in ah thuciamna a kipsakna vun atna hi-in, ahih kei leh thukhatin gen lehang ciaptehna hi. Ama mi hihna ciaptehna, thuciamna a ngah mi ahihna ciaptehna hi. Ahi zongin ah Jew mite in ah tua a vun atna uh suang lua-in a Pasian kammal nuntakpih lo ahih manin, na vun atna un ah, puatham vun atna in thukham na zuih kei uh leh man nei loin, thukham na palsat uh leh vun at lo mah tawh kibang hi, ci-in ah Paul in ah Kha Siangtho lamlahna tawh a gelh Topa kammal hi. Thukhatin gen lehang, Jesu Khrist Honpa Gumpa a sang taktakte pen ama mi hihna Kha Siangtho tawh Pasian in hong ciamteh hi. Halleluiah. Kha Siangtho tawh hong ciamteh ahih manin, Kha Siangtho ei sungah nungta ahih manin, tua ahih manin ah ama i deihna bangbanga a nungta ding i hi hi. Tua ahih manin Jesu Khrist Honpa Gumpa sang ing ci napi-in ama i deihna bangin ah Kha Siangtho i nuntakna kimakaihsak loin ama i deihna bangin i nuntak kei leh i pianthakna i kiatphat kul ding hi. A telsiam Topa in thupha hong pia ta hen. Thukham na palsat leh na vun atna in man nei lo, a ci hi a. Galati a lian 5 a neu 3na ah bang na ci hiam cih leh, vun at mi khat in ah thukham khempeuh a zuih ding pen leiba hi, ci. Tua vun atna pen pasalte vun atna hi a gen in ah. Tua vun at khat na hih leh thukham khat bek ci lo, thukham khempeuh zuih pelmawh kul. Ahi zongin ah tua thukham khempeuh na zuih kei leh lah na vun atna pen man nei lo, a mawkna suak. Tua ahih manin thukham le vun atna pen a tonkhop kul ahi hi. Tua hun lai-in Thuciam Lui ah, tu hun tak ciang ahih leh Jesu Khrist Honpa Gumpa sang khat pen Kha Siangtho tawh hong ciamteh ahih manin Kha Siangtho lamlahna, Kha Siangtho makaihna tawh i nuntak pelmawh kul ahihna hong hi pah hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia ta hen. Judah mi hi-in vunat napi-in thukham a zuih kei leh kua mite tawh kibang hiam cih leh pagan Gentiles a cihte tawh kibang hi. Tua mite pen kua hiam cih leh Pasian thu lah don se lo, Pasian lah um se lo, Pasian thu sim se lo a, amau ut bangbangah a gamtate hi. Pagan Gentiles te pen tua bangte tawh na kilamdanna om lo hi a ci ahi hi. Tu hun tak ciangin ah hileh kei Khristian hing, Khristian khanggui pana khangkhia hing, ka pu ka pa Khristian hi, makai hi, biakinn lam hi, Sunday school ah ka neu tung panin ka ing, ka siate in ah Topa kammal hong hilh hi, kituiphum ing, nekkhawm ne ing, a ngeina teng na zuih hangin Kha Siangtho ciaptehna na ngah kei leh Khristian hi lo a, Pasian thu um lo a, Buddhist te, Hindu te, Muslim te tawh na kilamdanna om kei a ci ahi hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Ei kiselhna in i pianthak kei leh, i kituiphumna khawng i kiselhpih khak ahih leh, piangthak lopi in kituiphum na hih leh, a kituiphum hi lo a tui sungah a kipap. Bang hiam cih leh tuiphumna pen pianthakna ciaptehna ahi hi. Tua ahih manin i Khristian hihna, Khristian khanggui pana khangkhia i hihna, Khristian innkuan sung pana khangkhia i hihna te pen, i kituiphumnate pen a piangthak taktak i hih leh tuate in man nei hi. Halleluiah. Ahi zongin a piangthak lopi i hih khak zenzen leh Topa kammal in ah Buddhist te, Hindu te, Muslim te, Pasian om kei a cite, ut bangbang a gamta, ut bangbang nungta, Pasian a thusim lote tawh na kilamdanna om kei a ci hi mawk hi. Tua bang nuntakna a zang lo dingin a tate Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuiphumna in ah symbol, Mangpau in symbol kici in, ahih kei leh representation zong kici in, tuiphumna in Jesu Khrist tawh a beisa ka nuntakna lui teng si-in, ni khat ni tak ciangin amah tawh thokik teitei ding hing ci-a Jesu Khrist Honpa Gumpa i sanna, teci panna ahih manin, Jesu Khrist Honpa Gumpa sang lopi in i kituiphum khak zenzen leh, tua in ah na kituiphumna in man nei lo a, na kituiphumna a hang in ah man nei hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin i kituiphumnate, nekkhawm i neknate, i pianthakna hangin kituiphum in, i pianthakna hangin nekkhawm a ne hi leng man nei ding hi. Ahi zongin tua ahih kei leh man nei lo a, Buddhist te, Hindu te, Muslim te, Pasian thu a thei lo, a nei lote ci-in ah i gente tawh i kilamdanna hong om lo ding hi. Ahi zongin piangthak takpi-a, Jesu Khrist Honpa Gumpa in sang takpi-a, Jesu nei-in Kha Siangtho ciaptehna a nei taktak i hih leh, nekkhawm nekna in Jesu Khrist i phawkna hi a, kituiphumna in Jesu Khrist a i hihna teci panna ahih manin tua tak ciangin man nei ding hi. Tua dingin mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Hih Jew mipa in ah thukham a zuih kei leh vun a ki-at hangin ah man nei lo a, thukham a palsat leh vun at lo mah tawh kibang hi ci-in ah Topa kammal gen hi. Ei Khristian ngeina teng zui pongin, ahi zongin Jesu tawh kizopna i neih kei leh man nei lo a, ahi zong Jesu Khrist tawh kizopna a nei ngeingei i hih leh tawntung nuntakna Topa in hong pia hi. A neu 26 le 27na ah, tua ahih manin vunat lopa in thukham kalhna a zuih leh tua vunat lopa pen vunat bangin kisim ding hi lo ahi hiam? Lai tungah kigelh thukham nei-in vun zong at napi-in thukham na palsat leh ci le sa ah vun at loh hangin thukham a zui mi in nang hong mawhsak ding hi lo ahi hiam? I simkhiat Topa kammal tan kipciat Topa in thupha hong pia hen. Vunat lopa a cih tak ciangin ah Gentile-te a genna hi-in, pualam mite a genna hi-in, tua vunat lopa in thukham kalhna a zuih leh vun at loh hangin vunat bangin a kisim ding hi lo ahi hiam? A deihna in bang hiam cih leh, tua pualam vunatna a neih loh hangin Jesu Khrist honpa gumpa sanga Jesu Khrist a up ngeingei leh Pasian in ah ama mi in ah sim ding hi a cihna ahi hi. A telsiam Topa in thupha hong pia hen. Hih vunat lopa in thukham kalhna a zuih leh vunat bangin kisim ding hi ci-in ah a gennopna in, tua vunatna thupiakna Gentile mite in ah nei lo hi. A neih loh hangin tua Jesu Khrist honpa gumpa sanga Pasian deihna bangin a nuntak leh tua ciangin Jesu Khrist honpa gumpa sang ahih manin ama tungah Kha Siangtho ciaptehna om ahih manin Pasian in ama mi, covenant people in ah, ama mi in ama a in ah tua nu tua pa sang hi a cihna ahi hi. A telsiam Topa in thupha hong pia hen. Tua nu tua pa in Jesu Khrist tawh kizomin Kha Siangtho ciaptehna ngah ahih manin Judah mihing ci-a kisial a, Judah mihing ci-a kiphasakte mawhsak ding hi a ci ahi hi. Bang hiam cih leh Judah mi hihna tawh vantung gam kitung ding hi lo a, vunatna tawh vantung gam kitung ding hi lo a, Kha Siangtho ciaptehna ngah in Jesu Khrist honpa gumpa a sangte vantung gam a tung ding bek ahi hi. A telsiam Topa in thupha hong pia hen. Thu khatin gen leng, i Khristian ngeina teng zuihna tawh vantung gam a kitung ding hi loin, Jesu Khrist tawh kizom a, Jesu Khrist hangin ah, Jesu Khrist upna hangin Kha Siangtho ciaptehna ngah in, tua Khristian ngeina, kituiphumna, nekkhawmna cihte a zuite vantung gam tung bek ding hi. I sih madong i Khristian ngeina teng i zuih hangin Jesu Khrist na nuntakna ah mun na piak kei leh, ni tawp ni thukhen ni ciangin thukhenna a thuak veve ding i hi hi. Korin masa a lian 7 a neu 19na ah, vunatna le vunat lohna a thupi hi loin Pasian thupiakte zuihna bek a thupi ahi hi. Rom a lian 8na ah, amau i pumpi ci le sa i deihna bangin ah a nungta mite in ah Pasian thu duh lo bek tham loin ah Pasian a lungkimsak nop uh hangin lungkimsak thei lo hi ci hi. Tua ahih manin ah a piangthak lo khat in ah Pasian thu zui thei lo hi. A telsiam Topa in thupha hong pia hen. A piangthak lo khat in Kha Siangtho ciaptehna, Kha Siangtho ama sungah tendenna, amah Kha Siangtho tenna biakinnpi ahi lo khat in Pasian thupiak zui thei lo a, ahi zongin Kha Siangtho tenna biakinnpi ahi mi in ah, hih tengah vunatna le vunat lohna a thupi hi loin Pasian thupiakte zuihna bek a thupi ahi hi. Thu khatin gen lehang, mawhna kisik kikin Jesu Khrist Honpa le Topa a sang mite Pasian in ah ama mi in ah ciamteh hi. Halleluiah. Mawhna kisik kikin Jesu Khrist Honpa le Topa in ah umin a sang mite Pasian in ah ama mi in ah tua nu tua pa ciamteh hi. Kha Siangtho tawh ciamteh hi. Ahi zongin Judah mi hi-in lai tungah kigelh thukham nei-in vun zong at-in, ahi zongin ah thukham a palsat leh tua a piangthak nu, a piangthak pa in ah ni tawp ni ciangin ah mawhsak ding hi. Thu khatin gen to lai lehang, tuhun thu in gen lehang, Khristian ngeina teng zui napi-in na pianthak kei leh ni tawp ni ciangin a piangthak nu, a piangthak pa in ah hong mawhsak ding hi mawk hi. Galati a lian 6 a neu 15na bang na ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh, vunatna ahi a, vunat lohna ahi zongin a thupi hi loin, Jesu Khrist sungah kimanna om lo in ci hi ve maw? Vunatna le vunat lohna pen Jesu sungah kimanna om kei ci. A kimang pen, a thupi pen bang hiam cih leh, mithak suahna bek kimanna a nei hi. Halleluiah. Jesu Khrist Honpa Gumpa a sangte pen mithak, Jesu sungah mithak i ve. Tua pen a thupi penpen hi ci. Vunatna le vunat lohna in kimanna om loin, Jesu sungah mithak hihna in ah kimanna nei hi. Hih tengah bang ci hiam cih leh, lai tunga kigelh thukham nei-in vun zong ki-at napi-in, thukham na palsat leh ci le sa vun at loh hangin thukham a zui mi in nang hong mawhsak ding hi lo ahi hiam? A gennopna takpi pen mawhsak ding cih tak ciangin ah, nang tungah thu hong khen ding cihna hi lo. Gentehna bangin ah, kei Jesu Khrist Honpa Gumpa sangin kei piangthakin, a piangthak lohpa tungah ken thukhen ding cihna hi lo hi. Thukhen nasep pen Pasian a bek hi. Halleluiah. Thukhen nasep pen Pasian a bek hi in, hih mawhsak ding cih a deihna taktakin bang hiam cih leh, ni tawp ni tak ciangin, Jesu hong pai kik tak ciangin ah, amah thu um le a um lo hong khen ding a, tua a um lote tungah thu a khen tak ciangin, tua a um minu mipa in ah, tua a um lo mipa i langah Pasian tawh kopin ah teci pang ding cihna ahi hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Gentehna in, mi nih thu kinei dingin, tua thu a kineihna ah khat man zaw, khat man lo zaw. Tua pen judge, banga thukhen mangpa pen hih tengah hong om ding ahi ve. Tua tak ciangin teci tuak hong nei ding uh ahi ve. Hihte gelin thu a kineiten. Tua ahih cianga a piangthak nu, a piangthak pa in ah, hih a piangthak lopa thu Pasian, tua thukhen mangpa Pasian in a khen tak ciangin, Pasian tawh kopin ah teci pang ding cihna, witness a cihna hi. A piangthak lo khempeuh, a piangthak nu, a piangthak pa in ah mawhsak a thu khen kei ding cihna hi lo hi. Ahi zongin a pianthak lohna hangin Pasian thukhenna a thuak tak ciangin ah Pasian lamah pangin tua piangthak lo, a piangthak lo nu, ahih kei leh piangthak lo pa i langah teci pang ding cihna hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Bang hiam cih leh thukhenna pen Pasian a bek hi. Mihingte khat le khat thu a kikhen ding hi kei hi. I tel theih dingin ah gentehna in, nang Khristian hing kici in ah tui kiphum khin, nekkhawm zong ne khin, Khristian ngeina teng zui, a zia teng zui. Ahi zongin ah Jesu Honpa le Topa in ah umin na san kei leh, gentehna in hih tengah thu um lo khat hong pai dingin, hih teng pana lungdamna thu a kigen khat, aman a zak ngei loh lungdamna thu, Jesu Khrist thu pen aman hong za dingin hong pianthak leh tua nu tua pa in ah nang langah teci pang ding a ci ahi hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. A piangthak nu, a piangthak pa'n lungdamna thu a za ngei vet lo khat hong piangthak dingin, tua nu tua pa in ah nang na pianthak kei leh Pasian in ah nang tungah thu hong khen tak ciangin ah Pasian lamah pangin nang langah teci pang ding cihna ahi hi. A neu 28 le 29na ah, bang hang hiam cih leh a puatham a Judah mi ahite Judah mi taktak ahi kei hi. A pualam pumpi a vunatna zong vunatna taktak ahi kei hi. A sunglam a Judah mi ahite Judah mi taktak ahi hi. Vunatna zong lai tawh kigelh thukham hang hi loin kha hanga lungsim vunatna ahi hi. Mite in tua bang mite a paktat loh hangin Pasian in a pakta hi. I simkhiat Topa kammal tan kipciat Topa'n thupha hong pia hen. A puatham a Judah mi ahite Judah mi taktak hi lo, ci-in Topa kammal in gen hi. Ei zong pen a puatham a Khristian i hih leh Khristian taktak lo cihna hi pah hi. A puatham bek i zuih a ahih leh, a puatham a Khristian hing ci-in Khristian min pua napi-in Jesu Honpa Gumpa i san kei leh Topa kammal in Khristian taktak hi lo ci mawk hi. Khristian min pua napi-in a puatham Khristian hi-in, ahi zongin Jesu Khrist tawh kizopna i neih kei leh Topa kammal in ah Khristian taktak in ah hong sang lo hi. A pualam pumpi vunatna zong vunatna taktak ahi kei hi. Dena i gen mah bangin vunatna pen thuciam kipsakna lahna, ahih kei leh thuciam kipsakna ciaptehna hi a, tua mah bangin ah tua hun tak ciangin ah kituiphumna zong pen pianthakna teci hi-in, piangthak takpi ing, ka mawhna kisik in ah ka mawhna Jesu tawh sikhawmin tu-in ah mithak suak ing Jesu sungah cih lahna ahih manin, piangthak lopi-in kituiphumna pen pualam pumpi vunatna tawh kibang a, Pasian in ah Topa kammal in piangthak taktak in ah hong sang lo ding hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Piangthak lopi-a kituiphumna pen kituiphumna in Topa'n hong sangsak lo hi. Hong ciaptehsak lo hi. Pasian in a pualam a Judah mi ahite Judah mi taktakin sim lo a, a pualam pumpi vunatna zong vunatna taktakin sang lo hi. Pasian in Judah mi taktak ahite koi bang mi hiam? Khristian taktak a cite koi bang mi hiam? Vunat taktak a cite, vunatna taktak a cih Topa in ah bang nam hiam? Kikumsuk ding hi hang. Pasian in Judah mi taktakin a san mite in ah sunglam Judah mi ahite, puatham hi lo, sunglam. Halleluiah. A puatham a Khristian hi lo in ah, a Khristian taktak a Jesu Khrist tawh kizopna nei taktakte pen Pasian in ah Khristian taktakin sang hi. A puatham hi lo, sunglam Khristian hihna a neite Pasian in ah Khristian taktakin sang hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. A puatham bek a zuite, a puatham bek in ah a nungtate Topa'n ama mi in sang lo a, sunglam Khristian. Halleluiah. Jesu Khrist Honpa Gumpa sang taktak a, Jesu Khrist lungsim khempeuh, nuntakna khempeuh, hihna khempeuh tawh a it taktakte Topa in ama min sang hi. Pasian in vunatna taktakin a san mite in lai tungah kigelh thukham hang hi loin kha hangin lungsim vunatna. Halleluiah. Kha hangin lungsim vunatna pen vunatna taktakin sang hi. Pasal van atna in ah vunatna in sang lo a, lungsim vunatna pen vunatna taktakin sang hi. Lai tawh kigelh thukham hang hi loin kha hangin ah lungsim vunatna Pasian in vunatna taktakin sang hi. Tua a cih ciangin bang a deihna hiam cih leh Kha Siangtho bekin mihingte lungtang khel thei hi. Halleluiah. Kha Siangtho bekin ah i nuntakna buppi khel thei hi. Kha Siangtho bekin ah i nuntakna buppi khelin Jesu Khrist hong musak, hong umsak thei hi. Tua pen Kha Siangtho vunatna hi. Ei hanciam zawhna khat zong kihel loin Jesu Khrist i upna hangin gupna kingah a, tua Jesu Khrist a umte lah Pasian in ah a Kha Siangtho tawh ama mi hihna ciamteh hi. Tua ahih manin tua Kha Siangtho mah in, Kha Siangtho ei sungah hong teng a, Kha Siangtho tenna biakinnpi i hih tak ciangin Topa deihna le Topa lungkim nadingin ah kinungta thei pan hi. Halleluiah. Tua ahih manin Kha Siangtho hanga lungsim vunatna pen Pasian in vunatna taktakin ah sang hi. Cih tak ciangin ah na lungsim vunat cih tak ciangin na lungtang pen atkhia kei ding a ci hi lo hi. A deihna in na suang lungtang pen Topan thatak lungtang hong heisak ding hi. Halleluiah. Tua tak ciang ei hanciamna tawh hi loin Topa in ah damdamin i nuntakna hong puah hong zun ding a, ama i deihna bangin ah hong nungtasak to semsem ding hi. Ama i deihna bangin ah ama i lim le mel sun semsem in ah hong nungtasak to semsem ding hi. Bang hiam cih leh a piangthak taktakte, Khristian taktak ahihte, lungsim vunatna taktak a neite pen Kha Siangtho in tenden hi. Kha Siangtho pen zuau lo hi. A telsiam Topan thupha hong pia ta hen. Thuhilhkikna a lian 30 a neu 6-na, nangmah nungta in na lungsim khempeuh le nuntakna khempeuh tawh Topa na Pasian na it theih nadingin Topa na Pasian in nangma lungtang le na suan na khakte lungtang vun hong atsak ding hi. Halleluiah. Na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh tawh na Topa na Pasian na it theih nadingin na Topa na Pasian in nangma lungtang le na suan na khakte lungtang hong atsak ding hi. Tua pen Kha hangin lungsim vunatna ahi hi. Korin nihna a lian 3 a neu 6-na ah, thukham laimal in sihna piangsak a, Kha hangin nuntakna a piangsak hi. Kha in nuntakna piangsak hi. Halleluiah. Thukham hangin sihna piangin, ahi zongin Kha hangin ah nuntakna piang hi. Tua pen Kha hanga lungsim vunatna ahi hi. A telsiam Topan thupha hong pia hen. Kolose nihna a lian 11-na, Khazih hong vunatna hangin ci le sa mawhna pumpi paikhia in khut tawh a kigelh, a ki-at lo vunatna tawh ama sungah vun ki-atte na hi uh hi. Thukham hanga vun at hi lo, Jesu sungah vun atte pen a piangthakte hi. Kha Siangtho ciaptehna ngahte hi. Kha Siangtho in mihingte nuntakna khelin mihingte lungsim vunat a, tua bang mite, mite in pakta lo. Ahi zongin Pasian in pakta hi. Halleluiah. Sunglama Khristian ahite, Khristian taktakte, Jesu Khrist honpa gumpa sang taktakte, lungsim vunatna a nei taktakte, mite in pakta lo hi. Ahi zongin ah Pasian in pakta, Pasian in pakta hi. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, sunglama mi ahi taktak mite, kha hanga lungsim vunatna a nei taktakte, mite in ah, leitung mite in ah hong pakta lo ding hi. Tua bang mite. Ahi zongin ah Pasian in ah hong pakta hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Tua ahih manin ah i nuntakna leitung mite hong paktat ding thupi zaw maw, Pasian hong paktat ding thupi zaw? Leitung mite in hong paktat ding thupi zaw maw, ahih kei leh Pasian i hong paktat ding thupi zaw? Leitung mite in ah amau i cih bangbang in ah, amau i deih bangbang in ah, amau i lungkim bangin ah nungta lecin leitung mite in hong pakta ding hi, hong lawmbawl pan ding uh hi. Ahi zongin ah nang Khristian taktakin, Jesu Khrist tawh kizopna nei taktakin, Jesu Khrist honpa gumpa sang taktakin, na kituiphumna zong na pianthakna teci ahih leh leitung mite in hong pakta lo ding hi. Ahi zongin ah Pasian in ah hong pakta ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin i leitung nuntak sungin mi pahtak ding zong zaw ding maw, Pasian pahtak ding zong zaw ding? Mi in hong pakta ding lunggulh penin nei zaw ding maw, ahih kei leh Topa hong pahtak ding lunggulh penin nei zaw ding? Thu khatin gen lehang, leitung i nuntak sungin, dena ka i gen bangin ah, mite cih bangbangin ah, mite amau i lungkim bangbangin ah i nuntak leh mite in hong pakta ding hi. Ahi zongin ah mite paktatna i ngah luat leh i tawpkhakna pen meikuangpi sung hi kha thei hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Ahi zongin ah mite in hong paktat loh hangin Pasian in hong pakta leh amah tawh tawntung mangkhawm dingin ah Topa'n hong sam ding hi. Tua mite pen a piangthak taktak, Kha Siangtho ciaptehna ngah taktakte hi. Korin nihna a lian 10, a neu 18 ah, bang hiam cih leh amah le amah kiphat mite sa kisang lo a, Topa in a phat mite bek a kisang hi. Topa in hong pahtak ding thupi pen hi. Topa lungkimna bangin, Topa deihna bangin ah i nuntak ding thupi pen hi. Pasian mi i hih ding thupi pen hi. Pasian in ama mi in ah hong san mi, hong sim mi i hih ding thupi pen hi. Halleluiah. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, Jesu tawh naitakin kizomin, na Khristian hihna, na upna dingtangin ah dinpih ngamin na om ngeingei leh mite in hong pakta lo ding uh hi. Ahi zongin tua bang mite midangte in a paktat loh hangin a honpa, a Topa, a kumpipa Pasian in ah pakta hi. Tua pahtakna ngah ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Mihingte in amau deih bangbangin nungta leng, amau cih bangbang zui leng, hong pakta, hong phat. Ahi zongin amau i deihna, Pasian deihna tawh kituak loin Pasian deihna na zuih zawk ngeingei leh midangten hong pakta lo ding, ahi hang tua munah Pasian pahtakna ngah ding hi hang. Tua ahih manin tuni-in ah i kihanthot in ah midangte pahtak ding sangin Topa pahtak ding a zong zaw ding Topa in thupha hong pia ta hen. Khristian ngeina teng zui-in, Khristian hihna teng zui-in, Jesu tawh kizom hiat loin, Jesu tawh kizom taktak a, Jesu Khrist upna hangin hotkhiatna a ngah kim dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Mimal kim khat ciat Khristian taktak hi-in, i Khristian hihna dinpih ngiungeu a, i kituiphumna, i nekkhawm nekna cihte zong man taka, man nei taka a ne a, mihingte pahtakna tan sangin Pasian pahtakna a tang pawlpi mi mimal kim khat ciat ding a ut ngaungau dingin ah mimal kim khat ciat Topa in thupha hong pia ta hen.